Брэсцкая каманда прайшла чэмпіянат і на стадыі плэй-оф абышла астатнія каманды. Дзеючы чэмпіён мінчанка далучылася толькі ў фінале. Першыя матчы за тытул чэмпіёна Беларусі прайшлі на хатняй пляцоўцы Прыбужжа, але нават родныя сцены не дапамаглі абыграць саперніка. У першым матчы з лікам 1-3 брэсцкія валейбалісткі саступілі мінчанцы. Вы все болельщики видели игру с Мозырем. Там сложилось так, что в той игре мы сделали меньше, намного меньше ошибок, чем соперник. А в сегодняшней игре мы первое, это мы сами себя обыграли. Мы наделали столько глупостей, столько своих ошибок, были шикарные моменты. Не справілася з мінчанкай наша каманда і ў другім матчы. Ні адзінай партыі не аддаў сапернік. 3-0. Борьба была напряженная, мы ее ждали, потому что Брест достойный соперник, они прошли долгий путь в чемпионате Беларуси, очень хорошо провели, ну, полуфинальные встречи, поэтому мы на это настраивались. Ну, где-то и у нас, наверное, немножко волнение было, все-таки мы в чемпионате Беларуси фактически не участвовали, но я думаю, что мы все-таки справились и победили. Дагэтуль мінчанка ўдзельнічала ў расійскай суперлізе і еўракубках. Трэнеры ўпэўненыя, што менавіта гэты вопыт і адыграў вялікую ролю ў перамозе дзеючага чэмпіёна Беларусі. Команда Бреста непростая команда. Все-таки здесь игроки опытные собрались. И в чемпионате республики они доказали, что не зря они на первом месте. Но у нас сказался опыт выступления в чемпионате России, где мы уже бились и смогли показать такой результат. Фінальная серыя чэмпіяната доўжыцца да трох перамог. Гульня ў адказ адбудзецца 4-5 мая ў Мінску у спартыўным комплексе «Мапіт». Тацяна Ігнатавец, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».